Mae'r cyfrifiad yn arolwg sy'n digwydd unwaith bob 10 mlynedd. Mae wedi bod yn digwydd ers dros 200 mlynedd. Mae'n rhoi'r darlun mwyaf cywir i ni o'r holl bobl ac aelwydydd yng Nghymru a Lloegr. Mae'n gipolwg unigryw o bwysig ar bwy ydyn ni. Mae rhaglen addysg uwchradd y cyfrifiad yn gyfle i bobl ifanc 11 i 19 oed ystyried beth sy'n bwysicaf iddyn nhw, eu teuluoedd eu ffrindiau a'u cymunedau. Ac i ddysgu pam i bod yn wir bwysig i bob aelwyd gymryd rhan yn y cyfrifiad. Bydd myfyrwyr yn dysgu sut y gall gwybodaeth o'r cyfrifiad helpu'r llywodraeth, elusennau a busnesau i gynllunio ac ariannu gwasanaethau lleol. Mae'r rhaglen yn cynnig dysgu amserol byd go iawn i enyn diddordeb eich myfyrwyr ar draws ABCh, daearyddiaeth, Mathemateg, hanes a chyflogadwyedd. A thrwy gymryd rhan, gall cymuned eich ysgol ein helpu i ddeall yr hyn sydd ei angen ar ein cymdeithas nawr, a'r hyn y mae'n debygol o fod ei angen yn y dyfodol. Cofrestrwch eich ysgol heddiw.